สวัสดีครับ Hello everyone welcome back to Suvarnabhumi Airport to speak Thai with me Paul. In this new series of videos you will learn how to use ถึง rising tone ถึง which you hear too often in Thai conversation, and in my previous video you learn how to use ถึง with Thamai to ask why questions in Thai. In this sixth video you will learn the special uses of ถึง in Thai conversation, and if you want to know how to use ถึง in ไม่ถึง with body parts, continue to watch my video. Hey guys, I am back. For a start, most of you guys out there knows that to reach you say ถึง ถึง and not to reach you say ไม่ถึง ไม่ถึง where ไม่ means not. But do you know that you can also use ถึง in ไม่ถึง with body parts to say someone has not reached the ability to be skillful enough to do something. Really? Yes, for example, ตาไม่ถึง ตาไม่ถึง is saying someone's eyes ตา are not skillful enough to see or to appreciate something. ลิ้นไม่ถึง ลิ้นไม่ถึง is saying someone's tongue. ลิ้น is not skillful enough to taste or to express something. หูไม่ถึง หูไม่ถึง is saying someone's ears. หู are not skillful enough to hear or to understand something. And lastly, มือไม่ถึง มือไม่ถึง is saying someone's hands. มือ are not skillful enough to do something. Oh. So you can also use ถึง in ไม่ถึง with body parts in a negative sense to say someone has not reached the ability to be skillful enough to do something in the following pattern. Body part followed by ไม่ถึง where ไม่ถึง is not to reach. For example, to say my eyes are not skillful enough at all to see that this is a fake gem. Oh no. ผมตาไม่ถึงเลย ดูไม่ออกว่านี่เป็นปลอยเก๊ะ ผมตาไม่ถึงเลย ดูไม่ออกว่านี่เป็นปลอยเก๊ะ ผม means my for male speaker. If you are female, you say ฉัน ตา refers to eyes, and ไม่ถึง is not to reach. So ตาไม่ถึง which literally means eyes not to reach is the figurative Thai way of saying someone has not reached the ability to be skillful enough to see something. And เลย is used here with ไม่ to emphasize not at all. So ผมตาไม่ถึงเลย is saying my eyes are not skillful enough at all. Do is to see. ไม่ means not, and ออก is to out. So ดูไม่ออก means to be unable to see in figuring out. ว่า means that. นี่ means this.
Ben is a Thai verb to be meaning is mr was verb. Ploy refers to gem and get is to be fake. So ผมตาไม่ถึงเลย ดูไม่ออกว่านี่เป็นปลอยเก๊ะผมตาไม่ถึงเลย ดูไม่ออกว่านี่เป็นปลอยเก๊ะ It say my eyes are not skillful enough at all to see that this is a fake gem. Another example to say he has good ideas, but he is not skillful enough to explain for others to understand. เขามีความคิดที่ดี แต่ลิงก์ไม่ถึงที่จะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ เขามีความคิดที่ดี แต่ลิงก์ไม่ถึงที่จะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ เขา means he, me is to have. ความ is used here as a Thai prefix to change the verb to think, คิด into a noun idea ความคิด T means that and D is to be good. So เขามีความคิดที่ดี is saying he has good ideas. There is the conjunction but. Link refers to tongue and ไม่ถึง is not to reach. So link ไม่ถึง which literally means tongue not to reach is the figurative Thai way of saying someone has not reached the ability to be skillful enough to express something. ที่จะ means so that อธิบาย is to explain. ให้ means for. คนอื่น refers to other people that is others. And เข้าใจ is to understand. So เขามีความคิดที่ดี แต่ลิงก์ไม่ถึงที่จะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ เขามีความคิดที่ดี แต่ลิงก์ไม่ถึงที่จะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ He's saying he has good ideas but he is not skillful enough to explain for others to understand. In fact, you can use ลิงก์ไม่ถึง to question whether something is not delicious or the tongue is not skillful enough to taste it. ไม่อร่อยหรือลิงก์ไม่ถึง ไม่อร่อยหรือลิงก์ไม่ถึง ไม่ means not อร่อย is to be delicious หรือ means all and ลิงก์ไม่ถึง is the figurative Thai way of saying someone's tongue is not skillful enough to taste something in this case. Another example to say I tried to explain to him but then he is still not skillful enough to understand. ผมพยายามอธิบายให้เขาฟัง แต่เขาก็ยังหูไม่ถึง ผมพยายามอธิบายให้เขาฟัง แต่เขาก็ยังหูไม่ถึง ผม means I or me for male speaker. If you are female, you say ฉัน พยายาม is to try. อธิบาย is to explain. ให้ means for. เขา refers to him. And ฟัง is to listen. So ผมพยายามอธิบายให้เขาฟัง He said I tried to explain for him to listen. There is the conjunction but. ก็ means then. ยัง means still. Who refers to years. And ไม่ถึง is not to reach. So who ไม่ถึง which literally means years not to reach is the figurative Thai way of saying someone's years have not reached the ability to be skillful enough to understand something.
in this case ผมพยายามอธิบายให้เขาฟังแต่เขาก็ยังหูไม่ถึงผมพยายามอธิบายให้เขาฟังแต่เขาก็ยังหูไม่ถึง He said I tried to explain to him but then he is still not skillful enough to understand. Another example to say this job is very difficult. The new staff might not be skillful enough. งานนี้ยากมากพนักงานใหม่อาจจะมือไม่ถึงงานนี้ยากมากพนักงานใหม่อาจจะมือไม่ถึงงาน refers to job นี้ means this ยาก is to be difficult and มาก means very so งานนี้ยากมาก it say this job is very difficult พนักงาน refers to staff might is to be new อาจจะ means might เมื่อ refers to hence and ไม่ถึง is not to reach so เมื่อไม่ถึง which literally means hence not to reach is the figurative Thai way of saying someone's hands have not reached the ability to be skillful enough to do something. In this case, งานนี้ยากมากพนักงานใหม่อาจจะมือไม่ถึงงานนี้ยากมากพนักงานใหม่อาจจะมือไม่ถึง He say this job is very difficult. The new staff might not be skillful enough. This for you to emphasize someone is still not skillful enough to do something. You can use ยังไม่ถึงยังไม่ถึง where ยัง means still. For example, to say he cannot repair because he is still not skillful enough. เขาซ่อมไม่ได้เพราะฝีมือยังไม่ถึงเขาซ่อมไม่ได้เพราะฝีมือยังไม่ถึงเขา means he ซ่อม is to repair and ไม่ได้ which means cannot is put at the end unlike English so เขาซ่อมไม่ได้ he say he cannot repair เพราะ is used here as a short form of เพราะว่า meaning because ฝีมือ refers to skills ยัง means still and ไม่ถึง is not to reach so ฝีมือยังไม่ถึง which literally means skills still not to reach is the figurative Thai way of saying someone's skills have still not reached the ability to be enough to do something. In this case, เขาซ่อมไม่ได้เพราะฝีมือยังไม่ถึงเขาซ่อมไม่ได้เพราะฝีมือยังไม่ถึง He say he cannot repair because he is still not skillful enough. Okay, that's all for today's lesson. Now you know how to use ถึง in ไม่ถึง with body parts to say someone has not reached the ability to be skillful enough to do something. If you want to know what are other special ways of using ถึง in Thai conversation and what does ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง means in Thai, don't miss my next upcoming video. Thank you very much for watching my video. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share. Click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. Bye bye. สวัสดีครับ